Pem no na, pem no los ne, peb rau puag pem lub roob no, siab li tiag na, ntsia mas zoo li no. Thov txim na, kuv lub koob thaij nws pos pos hmoov av nws zoo li nws xauj tsis tshua pom zoo, thov sawv daws zam txim na. Xws li tam sim no ces kuv los nyob nram no saib kev seb puas muaj neeg tuaj ua teb lossis muaj neeg tuaj dab tsi nyob nram no na, vim tias peb rau cov nroog ces nws loj loj heev thiab nws xws li tias nws kheej kheej na yom, nws nrog sai sai na, es los puag pem no los yeej txom txom ntshai heev li. Peb tuaj peb leeg ntiam na, tab sis ob tug kom kuv los ua ntej, kuv los saib kev, ob tug rov qab no na. Tam sim no ces kuv nyob xwb, kuv coj peb sawv daws mus saib nyob rau peb lub zos na, peb lub zos ces peb Hmoob ces thaum ub peb tuaj nyob rau lub zos no ces muaj ib lub pob tsuas siab siab kawg, tseem yog pob zeb xwb na, pob tsuas xwb na, ces peb Hmoob hu ua hais tias zos pob tsuas no na yom, zos pob tsuas no ne. Es tam sim no kuv coj peb mus saib na, nws kuj tsis vam meej thiab tab sis yog yus nyob rau lub teb chaws ko ces yus ntsia ces nws yeej zoo zoo nkauj heev li. Peb ces niaj hnub ntsia pem roob no nrov nroo li no xwb. Thov txim na, cov nroo es twb yog nus tswv nws tsis pub thaij na yom, nws tsis pub thaij, yam tias nws txwv tsis pub neeg nrov na yom, nrov hav zoov na, luaj thiab nrov ces nws txwv nws yeej tsis pub li na. Ces kuv thiaj tsis kav thaij na, kuv lam thaij dog dig li no rau nej saib xwb na, zam txim thiab. Yog tias thaij los thiab thaij tsis tau tias muaj ib yam dab tsi yuav thaij rau peb sawv daws tau saib, thov sawv daws zam txim na. Tam sim no peb sawv daws nrog kuv mus saib peb lub zos na. Thov txim yom, puas tag kuv tso lub koob thaij uas nyob sab uas yus no na yom, nws hmoov av pog nws xauj tsis pom zoo na. Tam sim no kuv coj peb sawv daws los saib na, peb dob nroo puag saum no los na. Lub saum no ces yog kiag peb lub zos no, lub zos pob tsuas, lub pob tsuas ces yog lub saum no na, tab sis tam sim no kuv nyob ntawm no zoo li nws qis qis thiab nws muaj ob peb tsob ntoo ntawm no roos lawm na, es thiaj xauj tsis pom. Yog tias yus nyob rov rau lwm qhov ces nws ntsia mas nws yeej zoo nkauj thiab nws siab kawg na. Dab tsi no ces yog lawv li ntoo lawv cog los mog xwb na. Tam sim no ces peb mus ntsia rau puag ntsam peb lub zos na, peb lub zos ces kuj hais tias tsis vam meej thiab tab sis yog yus nyob ces yus ntsia nws yeej zoo zoo nkauj kawg na. Raws li peb Hmoob ces niaj hnub mus luaj teb nrov ntoo ces yeej luaj rau teb ntau ntau kawg li no. Raws li nej pom no ces yog peb Hmoob tej teb thiab peb lub zos nyob tau khuv siab khuv xwb nawb. Nyob li no xwb, tseem tab tom lawv teb ntsuag uas tim no nawb. Xws li nej pom no ces peb lub zos xwb nawb, peb lub zos ces nyob li no xwb. Tim no ces nws muaj ib txoj kev no no pem na, es muaj ib co nyob pem no ho nram no nws kuj muaj ib txoj kev thiab ces peb cov Hmoob kuj nyob nram no xwb. Ho ib ncig ntug ces yeej yog teb xwb nawb. Hmoob ces nyob rau teb chaws twg los yeej hais txog qhov ua teb xwb nawb, yog nws tsis ua teb ces feem tsawg feem coob ces yeej yog mus ua liaj ua teb nyob rau yav toj siab xwb nawb. Ho nyob nram nroog ces nws yeej muab hais los tias nws yeej tsawg zog nawb peb Hmoob na. Lwm haiv neeg ces kuv yeej tsis paub zoo thiab tab sis yog yus peb cov Hmoob ces yog xws li kuv paub ces nyob rau lwm lub teb chaws ces kuv yeej tsis paub thiab tab sis nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj no ces Raws li kuv paub los ces yeej feem coob ces yeej yog cov uas nyob pem toj siab li no xwb na, ua teb thiab luaj ua liaj li ntawd xwb, cog qos tej ko los noj xwb na thiab kas fes tej ko xwb na, nyob rau peb lub zos no na. Tab sis nyob rau lwm lub zos ces kuv yeej tsis paub lawv ua dab tsi noj li na. Peb lub zos ces neeg nyob li no xwb os. Ua tsaug sawv daws tseem caum kuv qab thiab txhawb txhawb kuv txog niaj hnub no thiab. Kuv los yeej tsis paub hais dab tsi ntau thiab, kuv hais lo lus ua tsaug xwb na thiab nyob zoo, foom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xyoo laus tas thov kom txais xyoo tshiab nyob luag ntxhi nrog tsev neeg thiab me tub me nyuam poj niam, niam txiv pog yawg nyob kom noj qab nyob zoo xwb nawb. Peb lub zos ces muab tham tham los zoo li no xwb. Nws twb tsis zoo li lwm lub teb chaws li nroog li os, tiam sis yus nyob ces yus yeej hais tias lam nyob no ces tsuas yog yus muaj liaj muaj teb ua noj lam nyob xwb. Yus mus nram nroog los yus yeej tsis paub khwv thiab ces txawm mus nram nroog los yeej khwv tsis tau noj li na. Peb cov Hmoob ces feem ntau ces yeej yog khwv liaj khwv teb no xwb. Thov txim yom, kuv thov txim rau cov uas nws paub khwv nram nroog na. Kuv hais no ces kuv tsis yog tias kuv hais tag nrho peb cov Hmoob uas nws yeej tsuam tsuam ne. Kuv tsuas yog hais los ntawm uas cov uas nws xws ib yam li kuv no na yom, nws niaj hnub mus ua teb li no xwb, nws yeej tsis paub tias mus nram nroog khwv tau li cas noj na yom. Xws li peb Hmoob ces nyob rau peb teb chaws no ces cov uas mus ua zog nyob nram nroog ces nws yeej yog, nyob nram nroog ces nws yeej yog mus ua zog xwb na, ua Nyab Laj li zog xwb na. Muaj tej txhia ces twb tsis yog ua Nyab Laj li zog thiab, muaj tej txhia ces twb yog hais tias nyob rau teb chaws Suav na yom, teb chaws Suav ces nws ntxhab ntxhab ces nws muaj teb chaws tiaj tiaj tsawg tsawg xwb ces nws tsis muaj chaw qheb ib yam tias peb teb chaws hu ua koom tis no na yom, nws tsis muaj chaw qheb na yom, nws tuaj nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no na, nws tuaj qev av, nws yuav av, nws nyob ib xyoos dhau ib xyoos na, nws qheb tej lub koom tis loj loj li ntawd xwb na, ces nws coj los qheb ua rooj na yom, ua rooj ua tog ua tus tej ko na yom, ua txaj los yog, ces nws ua tej ko, ces nws ntiav ces nws nrhiav neeg, ces nws nrhiav neeg ces nws tsis ib yam tias nws tsis muaj hauj lwm ua no ces nws ho mus ua, nws ua no ces nws yeej pab tau me ntsis rau hauv yus lub neej thiab na yom. Ces feem coob ces yog cov uas mus nram nroog ces, lwm qhov ces kuv tsis paub ne, tab sis ces nyob rau peb lub zos no los yog na yom, xws li tias peb lub zos no los yog, ho lwm lub zos los yog na, raws li kuv paub ces cov uas mus nyob nram nroog ces yeej yog mus ua Suav li zog xwb na yom. Mus ua zog ne, ua Suav li nyob rau teb chaws Nyab Laj tiam sis mas nws mus ua Suav zog xwb na, Suav tuaj qheb koom tis li ces lawv mus ua Suav zog xwb na. Ces yus cov no ces yus tsis paub mus dab tsi ces thiab hauj lwm los yeej ntau ntau kawg. Yam hais dhau los uas peb cov Hmoob ces ua liaj ua teb xwb ces nws yeej tso tsis tau tes mus na, feem ntau ces nyob tsev ua liaj tag ces yeej ua teb, ua teb cog qos ntoo tej ko nws cog tag ces, ua twg nws cog tag qos thiab nws ua teb tag hauj lwm tag no ces nws thiaj tau mus, nws tau mus li ib lub hlis los sis ob lub hlis tej ntawd xwb ces nws yeej rov qab los na, nws rov qab los zoo ib yam li. Tam sim no peb pom ces peb Hmoob cov liaj ces tab tom ua, nws qhov muaj tej co ces nws yeej no na yom. Cov no na, cov ntsuab ntsuab no ces yeej yog liaj xwb na. Ces nws tam sim no nws ua liaj tag li no ces muaj tej txhia na yom, nws hauj lwm nws tsis cog qos na ces nws yeej mus tau na. Tab sis nws mus li ib ob lub hlis tej ntawd ces liaj ib yam tias siav na, tsheej sau ces nws yeej rov qab los na, nws los sau liaj tag ces Xws li dag ces yeej rov qab ua cog li, ua ib yam tias ua cog na, tab sis nyob rau peb teb chaws no ces nws muab ua dag du du li ntawd tag ces nws muab tseb xwb na yom, nws tseb xwb na, nws tsis cog. Vim tias feem ntau ces nyob rau peb teb chaws Nyab Laj sab qab teb no ces nws cog ces nws ib yam tias feem ntau cov uas nws tseb xwb na yom, nws muab w xwb na, ib yam tias w yub li ntawd na. Peb Hmoob ces hais ces peb yeej paub mas, tab sis peb Hmoob ces yeej ua li ntawd xwb. Peb Hmoob ces nws ib yam hais os, nws cov uas mus nram nroog ces yeej mus ua Suav zog ua Nyab Laj zog xwb na. Mas cov nyob tsev no ces ua liaj ua teb. Tam sim no ces liaj nim qhov tab tom tseb tag muaj tej co ces twb ntsuab ne, ntxoov liaj tag ne, ho muaj tej co ces cov uas dawb dawb xws li nej pom no na yom, cov no thiab cov tim no ces cov no ne, ces nws tsis tau tseb ne, ho xws li cov no na ces lawv twb tseb nws twb tuaj muaj ib dos li ne, nws muaj ib dos lawm. Nws muaj ib dos ces lawv mus yog tej tus nws tsis ua teb cog qos no ces ho tsis muaj hauj lwm ua no ces nws ho mus ua zog, nws mus ua zog ces mus ua ib lub hlis ob lub hlis li ntawd na ces nws rov qab los ne, nws los sau tag, sau tag nws mam rov qab mus. Tej tus ces nws los sau tag nws yeej tsis mus na, tab sis muaj tej tus ces nws ho mus thiab, tab sis yeej mus tsis tau li. Ho muaj tej tus no ces nws tsis muaj hauj lwm ua no ces tsis muaj liaj tsis muaj teb ces nws yeej mus leej xyoo li na. Nws mus ces txog peb caug nws mam los, nws los noj peb caug tas ces nws yeej rov qab lawm. Li ntawd ces peb li no xwb peb rov qab mus. Tam sim no ces kuv ob tug tij laug tab tom dob ntoo los pem no los na, tab sis fab fab thiab nws muaj muaj ntoo ntsia tsis pom na. Ntsia mas zoo li no na, tab sis thaum yus taug kev ces ntxhab kawg na. Pob tsuas no ces siab siab li no xwb. Ho nyob rau hnub no ces peb lub zos no ces ntuj zoo nkauj kawg na. Nws muaj fuab thiab nws tseem ntsuab xiab xiab thiab, zoo nkauj heev os.